ingoma ya kabiri 15 duhere ku murongo wa usome n'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Indanzi y'amajambo ivuga ngo asa akuraho iby'ibigirwamana mu gihugu, maze mpwemu w'Imana aza kuri Azariya mwene Odedi, aja gusanganira Asa, aramubarira ati, nimuntege amatwi yewe Asa, mwe n'Abayuda n'Ababenyamini mwese, Uhoraho azokomeza kubana namwe nimwakomeza kubana nawe, kandi nimwamurondera muzomubona, ariko nimwamuheba nawe azobaheba. Ijambo mfise n'iri rivuga ngo Uhoraho azokomeza kubana namwe nimwakomeza kubana nawe. N'uwo muza guhura ati canke no mwijoro ati mwiziki, Uhoraho azokomeza kubana nawe nimwakomeza kubana nawe, kuko hariho ahantu havuga ngo nimwamurondera muzomubona. Hanyuma ariko rero ijambo riteye ubwoba n'iri bavuga ngo nimwamuheba nawe azobaheba. Ntimukamuhebe, niwe yaduhaye ubugingo, aduha agakiza, atanze umwana we w'ikinege. Umuririmbyi yavuze ngo wakoze ibikomeye, nushimwe wa mana we, nushimwe wakoze ibikomeye, nushimwe. Nuko rero gukomeza, ngoma mvuga ikintu ijambo rivuga gukomeza hakomeza uwatanguye, siko? Ni nko kuvuga gushishikara. Haleluya. Ni kuvuga gushishikara, hashishikara mwebwe mwatanguye, kuko iri jambo ntirivuze ibwiwe uburyamye cyangwa ariko arivayanga mu bintu, ariko ribwiwe umuntu yaje imbere y'Imana. Nimwakomeza kubana nayo izokomeza kubana nawe. Amen. Nuko hama rero mu nzira ibicantege birabura. Tweho no mu nzira twaje turabibona. Iya mbere baca barayica, iyo twagira twurire tuti Imana we, rero twahamagara Imana iraseruka iradutabara. Mu nzira ibicantege biraza, ibizimya mpwemu biraza, ibikugwanya biraza. Yesu nashimwe. Nabwiye abo tubana ni bene data, kandi bariko bariyizira, Imana ibahezagire. Hama n'abandi twamanye hariya muri akandi, ni umwanzi ntazoguha umwanya wo gusenga, uyu mubiri ntazokwemera gusenga. Muri programa orero upanga ukirapanga ngo aya masaha nayo gusenga, ndababwira ijambo rikoreka, ndababwira utihaye umwanya. Yesu nashimwe. Amen. Utihaye umwanya bigira imbere eko, utihaye umwanya isi ntiguha umwanya. Haleluya. Utihaye umwanya umubiri ntuguha umwanya ngo guhe gusenga. Kandi mu byo upanga uzosanga upanga iby'akazi, iby'ishure, ibyo gufungura no kuramutsa abandi, ariko umwanya wo gusenga utiyivye nta na hamwe uzowubona. Bibiliya rero yavuze ngo nimwakomeza, turi kumwe, nimwakomeza kubana nayo izokomeza kubana. Ababaye abahizi mu isezerano rya kera ngo bari bafise imyanya yo kubonana n'Imana. Yesu nashimwe. Ababaye abahizi bari bafise imyanya yo kubonana n'Imana. None nuko hanyuma bagiye bagirirwa neza kuko babana nayo ikabagwanirira. Mwene data Alfred ni wakunda kutwigisha kuri mu Kristo mu gitabo c'ingenzi. Yatanguye urugendo abo bibana bavuga ngo yasaze. Agitanguye urugendo haboneka abo batuma kumugarura, ngo ibyo uhisemo ngo sivyo. Ndiko mvuga ibicantege, ngo ibyo uhisemo iyo nzira ngo wasaze, ngo garuka. Arababara ati nimwagomba gukomeza kubana nanje nimuze tubandane, ariko igihugu mahonero sinagisubiramo. Yesu nashimwe. Aca rero arakomeza, amaze gukomeza harabemeye kujana nabo, kandi bamaze gushika
habonetse amageragezwa imbere. Amiga azokubwira ngo amageragezwa ararangiye mu rugendo bazoba ariko araguhenda. Amageragezwa araza ariko hari utugwanirira. Yesu nashimwe. Hari utugwanirira. Ibici intege biraza, amajambo araza ariko hari utugwanirira. Yarageze ahantu agera ahantu mwishayo maganya. Iyo shayo ayirokeramo. Baramubwira ati garuka ehubwo umumikwa ngo byahereye aha. Ibishanga biraduga bigera. Ibindi bigera. Ati none ntubona ko havumikwa. Avuga ngo ari ugupfa n'ugupfa. Jewe ndagwa mu maboko y'Uhoraho. Ndakomeje inzira. Arakomeza uwo bari kumwe yishayura asubira iwabo. Nawe ati je nishayura nja mu ijuru. Aca arakomeza. Mugagikomede ngo hariho umugabo yitwa Musigura butumwa ngo ari hakurya. Amubari ati zana ukuboko we nakubonye wambara amajo kuza. Ati zana ukuboko. Nakubonye mugenzi wawe yasubiye inyuma. Ariko wewe ndabonye igitangaza. Zana ukuboko. Zana ukuboko. Ngo aramushayo. Yesu nashimwe. Kandi ageze imbere ngo yasanze aho intambwe ziziritse zirabana mu nzira. Hanyuma wa mugabo asubira kumubona atewe bandanya nizo ziraziritse. Zashiriwe gukanga abantu batagiye kwizera. Shishikara. Ndabona mwaratangwe bene data. Ntihagire ubaca intege. Iki ni gitangaza c'Imana iburaya. Amen. Iki ni gitangaza c'Imana. Komeza. Shishikara. Muzoshika amahoro. Iyo nzira ni Yesu yayitoboye. Amen. Komeza. Ibiza bibarira ati ndakomeje. Aho ntibashizwe. Yarakomeje amaze kugera imbere. Amaze kugera imbere ngo aje ahantu ho mu isoko y'Imburakimazi. Ngo bare ngo ntimutugurira. Abo nsanga n'abakini nkarate. Masanga n'abanywa itabi. Asanga n'abasambanye. Asanga n'abasomana. Asanga nibigirwamana gusa banze. Bavuze ateka aho nitugura tugura ukuri. Turakomeza. Baca barakomeza. Yesu abaheza. Ijambo narifitse ni nimwakomeza kubana n'Imana izokomeza kubana nawe. Amen. Yesu abaheza. Amen. Dusenge Imana. Mana yo mwijuru. Urakoze kwijambo riko revugwa ku mugaragaro. Kandi ijambo ryawe n'umuco wakira amahanga. Shishikara mwami kubana natwe. Ububasha bwawe bwigaragaze mu ngoro yawe. Ubwiza bw'Imana bwuzure hano. Uwatanga izomushikana amahoro. Haleluya. Mana ikiganza cyawe ku bantu bawe. Ubushobozi ku bantu bawe. Imbaraga zawe ku bantu bawe. Ibisigaye mwami ushije kutugwanirira. Ibimeze nk'ibici intego bikure. Imeze nk'ibikangano bikure. Uzobukoze nyakubaho. Warakomeje uhezagira abantu bawe. None rero nuno munsi uracari ijya nyene ntwitwa ku masezerano. Turakwizeye kandi turakwizigiye. Nta wundi twaje kuraba Imana ihora. None mwami kaze uduhezagire. Ntihagire uza kugenda ukorera ariko mwami tugomba kujana mwami impambi izotumaze iminsi. Urakoze data kubyumvise kandi kugiye kubana natwe. Dusenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Iyo Mana ni nziza, iyo Mana ni nziza, iyo Mana ni nziza, ni nziza, ni nziza, iyo Mana, iyo Mana ni nziza, iyo Mana ni nziza, iyo Mana ni nziza, ni nziza, ni nziza pe. Iyo Mana ni nziza. Kuba byakunze ko dukoranira hano gutya, ndazi ko tuvuye hatandukanye. Iri jambo umwe wese arigira igihe. Dufise aho tugeze, iyi ni intambwe twateye. Tubandaniriza hanyene. Yesu abahezagire. Abashitse mu nyuma ndabahaye kaze, ariko n'umuvyeyi araza kuronka kanya abahe ikaze. Hari abashitse mu nyuma
ariko muri uno mwanya nashaka tubandanye kugira ngo tugume dukora kuri wa mwanya mwiza kandi baza kugenda neza nabibabwiye. Reka mpe kaze Barthelemy n'uwo baza gufashanya baturongore mu ndirimbo ico tubwira ko no gukorera Imana ababijeje baca babikora. Turamuhaye kaze Yesu abahezagiye. wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nanje nzibera mu kubaho kwawe, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, ineza yawe ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nanje nzibera mu kubaho kwawe, unezereza umutima, wanakura amarira, unezereza wanagura amarira, wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe ni ibihe byose, wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe ni ibihe byose, mpora ntangazwa n'imbabazi zawe, nanje nzibera mu kubaho kwawe, mpora ntangazwa, haleluya, nanje nzibera mu kubaho kwawe, ndashima umusaraba, ndashima yava nziza, ariko ndashima umusaraba, ndashima yava nziza, ariko cyane ndashima kera byantera ubwoba, noneho n'ibingoma niseguye ukuboko, ndashima umusaraba, ndashima yava nziza, ariko cyane ndashima umwami, ndashima umusaraba, ndashima nziza, ariko cyane ndashima umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima yava nziza, ariko cyane
cyane ndashima umwami abadafise Yesu abadafise Yesu hari icyo Yesu ngomeza nami ngomeze ukwibiye bigenda nasanze nashoboye muri byose nkeneye subizamwe imbaraga dusubizemo imbaraga ni wewe dutegereje twiruke twe kunanirwa tugende twe gucogora Uwiteka we hembura umurimo wawe muri
Yamana,